Fai on 40k, fai on 40k, fai on 40k, fai on 40k. Ges i 12 a serenog, actually. 12, ie, 12 a serenog. Rydych yn neu cergrawnt? O, mae lan I fi, really. O, na, diolch I chi. Na, oedd yn bleser I dysgu fe. Rhaid I fi ddim yn meindio amdano canlyniadau I fi anyway, achos basically fi'n mynd I wneud apprenticeship. Mr Jones, pa gair, gwch yna? Sori, sa'n hapus gyda'r canlyniadau mae lle wedi cael? Fi'n really gutted. Oedd mam a dad really moyn fi gael 12 a seren. Fi cael 11 a seren a 1 a. Nes I weithio mor gar, nes I adolygu pob nos am bwyty 6 mis. Fi'n mynd cael cybac ar y ffôn, please. Nawr. Mrs Lloyd, allai gael cybac ar y ffôn, please. Fi'n dechrau apprenticeship for a mechanic, yeah. A wedyn, few years time, right, byddai like, I'll have my own business, yeah. Sa I wedi gael fi mas? Allai wneud unrhyw beth. Achos mae gen I 12 a serenog. Achos mae bech chi'n cael ei tygau yn siapio'ch bywyd cyfan. 13 fucking cars and like 3 houses. O, mae mam a dad ni'n ffilmyn. O, ti'n dod o'r chweched? That's what I thought. Mae rhaid I fi fod yn doctor! O, Thomas, be ges di? Wel, nes I weid hwnna ti da. 11 A star a 1 A. Oh, shit. Wneud I byth angofio hwn. Na fyne. Ble ti'n mynd blwyddyn nesaf, Daniel? I'r carchar. Sioc. Ei, fi'n cael gwneud hwnna, achos wedi meddwl chi wedi gael. Pam chi'n adolygu yn y Llyfrgell University, byddai on 40k. Mae yna camgymeriad I bod. Mae yna camgymeriad I bod, oce? Dim student debt, dim 2 blynedd extra yn yr ysgol, dim rhaid adolygu trwy brifysgol, ond shitloads o cash. Sa'n gadael tan bod fi'n gallu siarad gyda rhywun o cwbac os gwelwch yna, diolch yn fawr.